Mangasahon padongani uni debata pardenggan basai nunga sahat hita nuaing tu hari pesta Natal Parjolo di tahun 2020 sadarion. Alani jumolo ma pinasahat tuhamu selamat Natal ma dihamu saluhutna. Di suarahon pesta Natal sadariodo tu hita marhite topik namadok Yesus si palua portibion alani dang tagamun mabiar bihita alai mangolu mahita di bagasan lasni roh hagodang. Atong halaconot tama sadarion hinabalgan ya si dot holong ni rohan di debata marhite naung tubuh si paluai di hasianganon bain haluaon dot hanguluan nasaliling dililing na dihita atong sian nasaroha tahamuletehon madenggan basa nais nasumurungi tapuji maibana marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon amin nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tuhita sada anak pape tua barana dosogot harajaon jalabahenon na goarna si partahi halongangan ulu balang ni debata ama saleleng-leleng na Raja ni hadameon edeho kamu masada edene baru di Jehovah edehon ma Jehovah ale sadok tanoon pajojor hamuma di tonga-tonga ni akas pilebegu hamuliaon nai marsoba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadohoan akahitir mahamu maroropon ibana ale isi ni sadok tanoon haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang madok mauliate dohami tuho alani godangnya si do tolong ni roham dihami ai di basa-basa hoko do anakmu nasasadai haholongan ni rohami dihami ai di basa-basa hoko do anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon asa malua kami marhite-hite ibana sian dosa do sian hamatean saliling dilingna hupang idohami tuho sai sodangi marohanami nahulumi marhite-hite tot di porbadia akup nii sai parohai mahami asa huboto kami madok mauliati tuho asa tarapul situ turo hanami di hagogotan dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
patik ni debata di pesta Natal parjolo sadarion. Ima na tersurat di Lukas 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang do huboan tuhamuna, parsaulian ni sadok bangsoi. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Potima dosa tatu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para si roh kami dahami nadangolon narodo kami tujolom manopoti dosa nami nagudangi.
Sai unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalesion nami. Sai ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot dengan dibasam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata, songonodo pakaholongi ni debata di Portibion, polado anak nana sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di kijang. Tabigema hatani debata turpuk epistel di hari pesta Natal Parjolo Sadarion ima natar surat di buku panurirang Jesaya bidu 62 ayat onom sahat rodi ayat 12. Nunga hudokon tu atas parikmu ale Jerusalem aka parjaga manipat ari manipat borngin toktong dang olo sip nasida hamu aliaka na pasingoton Sion tu Jehovah unang tung marpasadia kamu. Nunga pola maruari Jehovah tu siamunna doho tu tangan ni hagugona nasotupa be lehonokku me panganon ni akka musum jalan nasotupa be inumona ni halak sileban tuak anggurmu naung hinang lutonmu. Ruar mahamu sian akaharbangan sai pahornop hamu dalan di bangsoi paletes hamu ma dalan balobungi paduru hamu ma akabatu patidak kamu ma partonggol di tonga-tonga ni akabangso. Jadi guaron ni halak manasida bangso nabadia akan apinaluan ni Jehovah jala
ho targoar na hinaholongan hutan naso si tadi konoton be ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala no peopsa. Tidakon maha porsiaw tai songon nahi na tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap madok maita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima na tinumbuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pahunguman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubo na toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pe mamulak sogot tu tanoon manghumi halat na mangolu dohot namate au porsea ditod di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu doso daging halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda amen. Tikting manang buah-buah sunggul-sunggul dihita di pestata sadarion parjolo pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus na parjolo sadarion Sabtu 25 Desember 2020 sada ima ari pesta parjolo parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus kuriata patupahon ibadah tuluhali ima pukul pitu wib pukul sia wib dohot pukul 10 sada wib hobar tu situasi pandemi COVID-10 sia kita tetap patupahon protokol kesehatan. Laos ulau nabadia di jalo di bangkut tabe. Kuriata patu papelian tu jolo tu ulaun pakubasion diakoni sosial caritas emergensi HKBP pusat. Sialan i tapasahat mapeliata nadumengan. Paduahon pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus na paduahon. Di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada ima pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus na paduahon kuriata patupahon ibadah tuluhali ima pukul pitu wib pukul 10 wib dohot pukul 10 pitu wib di Minggu arian pukul 10 wib di patupado padidion nabadia dohot pasahaton si palas roha kuriata patupa pelian tu jolo tu pakubasion radio Bunapasugit sialani i tapasahat ma peliata nadumenggan songoni ma sahatna tuhata ma nama masuk-masuk.
dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhut na. Jadi kami atas nama Parhalado masih juak kita molo naking songon na maul deba masuk alani sosok ni partikian alai boido tiur tu pasude unak pola dong na emosi molo masih laosa songon na maula teh noaeng di bagasan dame hita majalo barita nauli hatan itu hata sia Lukas 2 ayat sada rodi ayat pitu hujahama di tonga-tongata dungi Roma ujui pareta sian kesar Agustus iko suratan nasa jolma di gonggomanna pamilanga parjolo mai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria jadi borhak masa sude asa di surati ganup tubona ni pinasana borhak manang si Joseph nasia Galilea sian Nazaret nakot tuluat Judea tuhutani si Daud namargoar Betlehem ala siap peparan jala margani si Daud ibana pasuratu dirina rabdohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean jadi dina di sini nasida gokma arini hangulwanna ditubuhom ma anak buha bajuna di borhos ma di peakom matu bagasa panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida ima sahak ni pajahau ni hurian itu hatta barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus ganup tahun nang uju pajojor hok kita najolui di huta di bona pasogit ngasomalon alai laos di pasunggul hodo tu hita paboa hatu tubuh ni Tuhan Yesus kelahiran Yesus itu benar-benar solidar dengan seluruh penderitaan pergumulan kita dari peristiwa rentetan kronologis kelahiran Yesus. Ada banyak hal yang mau kita pelajari, kita teladani. Pertama dari Maria dan Yusuf. Ahana boy si parsiajarat tahuroa. Toho gudang jol mamadok, portibio madok, akak halak karistem madok. Tuanai si Maria. Alangkah berbahagianya Maria yang terpilih melahirkan Yesus sang juru selamat itu. Toho di ujung ngasongoni alai tabotodo nauk tabotoi alai tahilalado pakilalani si Maria uju robo abua tuibana siap banua gijang sian suru-suruan madok oh Maria gabe-gabe yang maho tubuhan anak maho dohonon nama guara si partahi ulu balang Immanuel sada remaja na bajar-bajar dope dak talu dak patut majalo hata si songoni bisa tidak kita bayangkan kalau ada seorang remaja manang hita songon na toras tabege barita na somuli dope ya nakotai na remaja nak boru situ tu dope ya nak berutai HP songgot tabege barita dia sudah hamil. Atik beharu pani hola barita songonino ni ala nok somal tabigi alai pakilalan ni si Maria sungguh-sungguh berat ketika pertama mendengar. Pakilalan ni si Joseph nang berengotan non. Nakso di surat to di barita nauli di bibelo pakilalan ya akan natoras na dohotaka pangisi ni hutai dohot dia ka fitnah bully berbagai macam terhadap Maria yang hamil di luar nikah. Alayahama didok si Maria. Ujuro suara madok gabe-gabe yang mahong kau akan mengandung. Edang adong kutadabawa songod dia ma perjadi ni
Saya tidak ada mengenal, tidak ada berhubungan dengan laki-laki. Nak pediguari tunangan, oroan, naung dipertunangkan, sotung tabayako songo dipartikiata sinuaeng. Hola pacaran dope, alay buido ganu pari, ganu manogo pajupa, ganu botari, ganu bornge pajupa. Jangankan ketemu, masih tatap bohi pe patanggui dinasida. Tapi sudah tunangannya, iya benar. Alai nama katai natoras ni si Joseph doh natoras ni si Maria, itu memang adat. Ketika terjadi ikatan pertunangan itu sudah bagian dari adat. Songon namar hata sinamo may dihita. Dang na upake jo hata ni hata sinuain, dang namar hamle nasida. Daong alai bagaimana masa hati hai ido padok ni natorasna nge iudukon nak soditanda dope si Josepon. Tetapi walaupun itu dalam tunangan itu sudah masuk dalam bagian adat, siapa yang ingkar, pihak mana yang ingkar, dia didenda karena ingkar terhadap padan adat naung dipatupa ima pertunangan ini. Denda materi juga dikucilkan dari adat. Molo adong pihak na mengingkari. Ternyata ada satu pihak yang bernama Maria, tanda kutip, ingkar, tanda kutip. Kenapa? Karena dia hamil. Belum menikah. Buhama perjadi ni isu adok kutanda bawa. Tuhan berkata melalui malaikatnya, Lukas sadaya 37 aidanga dong nasotar patupa debata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Kalaupun Maria yang terpilih dipilih oleh Tuhan, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dia mengandung dari Roh Kudus, bukan karena perbuatan laki-laki dan perempuan, itu jelas fakta. Dungi didok si Maria mah, anggo siap pikiranna, daktuk ibana manaoni, daktuk ibana mangalugahon, menjalani kehidupannya bagaimana tuduhan, fitnah dan segala macam. Bagaimana menjelaskan itu? Saya hamil lo bukan dari laki-laki lain. Saya hamil lo dari Roh Kudus. Nonsen itu kata orang pasti. Dalai dangi pakai bana pikiran. Nah, ini menjadi catatan kepada kita di zaman ini. Zaman teknologi yang semakin canggih, di mana orang selalu bersandar pada kekuatan rasio, emosi, teknologi. Maria tidak. Didok ibana, saya saut masongon na pinangidomi Tuhan. Jadilah kehendakmu Tuhan. Dia berserah kepada Tuhan. Dan dia yakin di dalam penyerahannya kepada Tuhan bahwa segala perkara ini akan dapat kutanggung karena dia yang memberi kekuatan kepadaku. Satu langkah pujian kita patut meneladani. Betapa sering jujuk nehi tahape pitor murah marungu tunggut, pitor murah muruk marbete-bete mulu adong kasih taunon tapake gugut tapi kirata madabu matu paddilean. Itu sisi Maria perempuan hitapea ka amataida madah bohama rohani si Joseph, bohama rohani keluargana hamil batu tujuh lui sidang gon ai nang mardong ado dang ko pe ai masih tatapa pedang atong udang baun hata sia donga tubuna Herodos dodo titalak batahi halak Jahudion julu marpungu do donga tubuna bohama patu pota anggo sian adat itu sudah didenda dan dikucilkan dari adat. Alai Omma burjuni si Josepi. Alkitab mencatat ala parrohana bonar si Joseph.
Naing masirakononna siap sip-sip menceraikan secara diam-diam tunangannya Maria itu. Ini sudah keputusan yang baik. Ini sudah kebijakan yang tepat, yang sangat lembut manusiawi. Alkitab mencatat itu. Ala parrohana bonar si Joseph, dak pola dia duhon. Yang guna dia baka pitor marparkaro do. Na tersonggot kita molo huriat marparkaro adong mangaluhon. Marsak dorohanian bolo gabe huria dia luhon. Tukso jari datung adok pea muaka dia pengacara dong. Ya luhok kuria ya luhon nak kasih tua padita sotung. Jadi marparkaro na tuarisada hilau de dihita. Tungisi pe monang, tungisi pe talu tuhat taide, sama-sama hita. Joseph, sisi mak nakpola tapaila ibana. Emang ngahaci pabainan nai, ima dohonon nalai sisi mak. Dakpola dendau nih, lagi mulu huria barani, denda huriai ninna. Bonak tersonggot kita pola sugut idun nahudok, mulu di denda huria tahun nalani perkaro, di 3 tahun dah salpu, alain waing Mei. Joseph daung, nak pe pribadi don si Marion, sip-sip nak sirakononna, alai omma. Ternyata kebaikannya tidak cukup, pikirannya tidak cukup, kesalehannya tidak cukup untuk mengatasi persoalan solusi. Ada tindakan dari Tuhan Allah itu yang terbaik, solusi yang terbaik mengatasi itu semua persoalan perkara itu. Ro debata marhite nipini si Joseph. Oh Joseph, sotung diserakoko orwami. Jangan ceraikan tunanganmu karena dia mengandung dari Roh Kudus. Itu pekerjaan Tuhan untuk dunia ini. Yusuf yang baik hati itu tidak memakai rasionya, pikirannya, tetapi dia tunduk terhadap petunjuk Tuhan. Nakpe di pabeda nakpe suhar tu pikiran halak na betul-betul porsea dang mangasahon gogona dang mangasaho pikiranna, tetapi dia berserah kepada Tuhan, petunjuk Tuhan. Songo si Mariai, jadilah kehendakmu Tuhan. Songoni masih Joseph dipauduk rohana do, dioloi do parsuruon ni Tuhani, unang disurahkon si Mariai, dia tunduk dan dia setia mau. Alkitab juga mencatat itu. Sampai Yesus lahir tidak ada berhubungan badan dengan Maria. Hurian itu hatta ngasidung be ngaselesai be penderitaan. Belum. Ada penderitaan menyusul lagi. Nats hari ini ada perintah dari Kaisar Agustus, seorang kaisar yang menugaskan menyuruh semua penduduk itu. Kaisar Agustus ala jajahan Romawi do hati hai halak Yahudion. Semua harus kembali dari tempatnya, kembali ke Bonapasogitnya, ke tanah kelahirannya, tanah nenek moyangnya, kembali daftarkan dirimu di sana. Ini tujuan politis. Berhubungan soal pembayaran pajak, supaya tidak ada yang ingkar untuk membayar pajak kepada kerajaan Romawi pada masa itu. Maka dipaksakan semua kembali supaya di sensus penduduk yang pertama terjadi. Dan Kaisar Agustus ini memang terkenal dengan kaisar yang membuat negaranya pada masa itu, pada pemerintahannya lah memang akaraya pe bayar pajak nina, memang anggo di istana makmur do pada masa nibana, kehidupan di istana megah, bangunan-bangunan megah, karena semua dipaksa harus taat, jajahannya tunduk. Mereka berangkat.
taida mah borhat si Joseph sian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tu hutani si Daud, Judeon, tu Bethlehem hutaname me dopeon. Sian Galilea, Nazaret, tu luak Judea, tu Bethlehem ratusan kilometer. Bukan seperti sekarang ini, lau mulak kita tu muara, tu dolok sanggul, tu si bohong-bohong, murado, boido borhak pagi, mulak musebo tarina. Alat pesawat, tujuh tu silang 5 hali pesawat, aku boto di pandemi Covid-on, sebelum pandemi 5 hali. Hola borhak manugut nai botari ngadison, ngamulak tu Bekasion. Kalau dulu tidak ada transportasi seperti itu, jalan juga berdaki, konakok, tuat. Dia harus jalan kaki. Bisa tidak kita bayangkan seorang perempuan yang hamil, anak pertama hamil, berjalan kaki begitu jauh. Emolodido pe unto songon na subudu hubayakon na hamil tua naik unta bah. Waduh, dalam pedang denggan penderitaan luar biasa teramat hebat. Tetapi lihat hubungan keharmonisan mereka sama-sama di dalam penderitaan itu, tidak ada sungut-sungut, tidak ada marbete-bete si Maria. Apa ini? Bukankah yang lahir itu Yesus Raja dunia ini? Kenapa begini? Dangadongi. Mereka bersama-sama dalam penderitaannya. Ini juga menjadi keteladanan supaya dicatat setiap keluarga-keluarga Kristen untuk bisa seia sekata di dalam penderitaan, di dalam tugas-tugas yang berat, memikul bersama. Sudah selesai penderitaan, duksaha nasida tu Bethlehem, tu hutani amonga, tu hutani opunga. Belum. Mereka mengetuk setiap pintu, ketok, supaya ada tempat kelahiran Yesus. Tetapi apa yang terjadi? Dari pintu ke pintu diketok, tidak ada yang memberikan tempat. Maaf, sudah penuh. Yesus Raja dunia yang bisa menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada, karena dia sudah ada pada mulanya. Dia ya kalau mau lahir ke dunia ini untuk menebus dosa-dosa kita, hanya oleh firman saja bisa. Jadilah hotel berbintang untuk kelahiranku, bisa. Tetapi rangkaian itu diperbuat oleh Tuhan bukan dengan kebetulan, tetapi dengan perencanaan supaya kita juga ketika mengalami pergumulan penderitaan unak pitor madele hita. Dohonon ni pangisini Bethlehemima au surah huboto naneng sorangi raja ukapo kudo payasok kudo jabuku. Hati-hati. Ganupari Tuhani manuk tuhi pituni bagasta, ganupari ganup tiki dituktuhi do pituni bagasta, buka hamu jahahamu pangukapot tolu ayat 20. Ujaha majo teh, anol lupa hamu majahai. Wahyu 3 ayat 20. Ujaha jodah. Idama na jongjong doau di jolo pitui manuk tuhi. Ia adong nama nangihon suaraku dohok mangukap pitui, bongot maau tuibana, mangam maau rap doho tibana, jala ibana rap doho tau. Kita sadari tidak? Kalau setiap hari, setiap pagi Tuhan berdiri di muka pintu kita mengetok. Siapa yang membuka pintu rumah kita, dia akan masuk makan minum bersama kita, dia tinggal bersama kita. Apa yang terjadi kalau Tuhan sudah bersama kita?
Terhadap siapakah kita takut? Terhadap maling, terhadap kekacauan, kegersangan, sering terjadi gersang, ribut, cekcok, marbete-bete, ina amape marbete-bete karena tidak menyediakan tempat bagi Yesus. Kalau Yesus sudah hadir di sana, ingat, dangadong be kesempatan marbete-bete, ala nunga diisi todita, mamereng dong ape di bagasan holong ma, adong do hagaleon nito ho, alay Tuhan Yesus pe di bereng do adong go hagaleo talay di hokop di haul do hita. So tung tardapot kita songo pangisi ni hutani Bethlehem ganup Natal sibuk, tetapi tidak mengisi Yesus masuk ke relung hatinya yang terdalam, tidak membaharui hatinya. Sama saja dia sibuk, dia lakukan aktivitas banyak sekali, ikut kepanitiaan, kasih sumbangan dan lain sebagainya, tetapi kembali ke rumah tetap gersang. Kenapa? Karena hatinya tidak diisi oleh kelahiran Yesus itu. Yusuf Maria dengan tunduk taat akan petunjuk Tuhan. Nggak selesai persoalan, belum. Ketika pintu semua tertutup, lagi-lagi sian sudah katada halongangan na luar biasa na pinatupani Tuhan Yesus. Yang mati sudah bau bangkai dibangkitkan, memberi makan 5.000 orang dengan 5 roti dan 2 ikan saja. Itu tidak seberapa dibanding kelahiran Yesus itu, mujizat yang terbesar. Allah menjadi manusia dan harus lahir di kandang domba, di nganan narotaki. Keluarga-keluarga muda mempersiapkan kelahiran anak pertama usia 3 bulan. Sebelum 3 bulan sudah pilih dokter spesialis kandungan untuk cek. Popok sudah disediakan, box baby sudah disediakan. Ini lagi-lagi popok, lagi-lagi box baby, boro-boro itu. Palungan, aduh tehata batak nih. Palakaido, narotaki, baima box baby. Lapatan ni bos eko songoni, unang madele hita moladok pesongko si taonon. Boas eko sorang Yesus disi pabuahon bahwa Yesus solider dengan penderitaan kita. Lihat. Berita pertama kelahiran Yesus bukan diberitakan kepada raja-raja, bukan diberitakan kepada tokoh-tokoh agama, bukan diberitakan kepada istana. Tidak. Walaupun mereka punya corong, punya sosmed katanya seperti sekarang, bisa viral. Tidak. Ala itu isedo parjolo di baritahon hatu tubuh ni Tuhan Yesus parmahan. Tu parmahan na jot di palea halak naswado ngargana secara sosial Allah halahon upahad doi, tetapi kesanalah firman itu, berita sukacita diberitakan. Asai do HP nungata bolu seragam paruh kilo gudang akadia na masa sahid pandemi dan sebagainya. Boy marsak alaingok ma Yesus ada bersama kita. Samargogo di bagasa Yesus nauk sorang. Ngaboy be di pesta Natalon tatiopi taloas ma Yesus sorang di ngoluta. Urusan kita hanya pasrah kepadanya saja. Itu juga khotbah tadi malam. Kita berserah kepadanya. Jehovah domar porang humoko pamu asal hohom. Kita berserah, lakukan apa yang bisa kita lakukan tanpa bersungut-sungut. Berbuat baiklah kepada semua, mengasihi semua orang. Selamat Natal. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Di pesta Natalon di pengot tohami. Asa hukap pami rohanami pabuan naung sorak kutu portibion gabe si palua di portibion alai ikon parsidohot tami malua sian haholomon, malua sian nakapikiran narudut.
Asa hukap pami pituni rohanami ganup nang pituni bagas nami majakon hatutu bumi. Pargugui hami maka porsiai ho asa songon si Maria doho si Joseph. Dang mangasahon gugu mangasaho pikiran na utuh-utok na alay patujolohon. Huaso nasiako hagogon ni todi parbadia. Tuhan patau hami maka porsiai ho asalam gada holong ni rohanami mangihutoko lam gada nang holong ni rohanami marado pondongan jolma marsangap maho Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredehita laos tapasaha ma peleata tujolo. Masuri
masuk mahita tu acara ulaun nabadia boa-boa kepada anak-anak kami yang belum sidi, nanti dalam perjamuan kudus tetap saja duduk, tidak usah berdiri. Sudah dohita pasidohot namarulaun nabadia semua ikut dalam perjamuan kudus kecuali yang belum sidi. Di bagasat tangyang mahita mangihut tonian non dohok mangaton di bagasar rohana bean non nuaeng masuk mahita tu ulaun nabadia marede mahita. Tuhan debata para si rohana sumurung amanamina di banua gijang asi roham topok mahamina pungudison adoraku pangakamian non parpadanan nabadiai lehon mato di parbadia tuganupami asa ditubuhon haporseaon namangolu di hami asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami pargogoi mahami maco adahod diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaon namangului saitaiti rohanami asalam malunguk kami tu banua gijang asa say masihol hami pai mao mahon haroroni Tuhan Yesus Tuhan nami amen. Hita kanang pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing mangato parpadanan nabadiai di baheni tatibang majumolo rohat tabe asauna konahu manangise siak kitaon ay akana uduk roha jalana manol soli rohana alani pabahenan nana soture jalana olo manopoti dosana jalana porsea dihasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus idona tau mangatop parpadanan nabadia alayak kana dohok marulaun nabadia unang bedioloi sibolis unang bedi dati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siani tunggo tapok kamuma hosom dohot lateni roha alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalanong mula mangulu humoko pamu asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatak kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu masuk sukunon jong mahamu kecuali yang belum sidi. Di parhatutu rohamdo halap pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsa doroham ala dosami jala dipangido roham nuaeng neng malua ho siad dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham don naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nong mate dohok mulak manguluhu mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo olo doho manggota posia roham lateni roha doho tohosom ni roha akup ni olo doho mardenggat doho talak namangarsahi ho
Jalanaulo do homanesa dosa ni dongam musongon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapau duk bema rohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamuna be martangiak kita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halap pardosa godang dohami ayo jotu lau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing doho sogot molo balo conommu tuhami hobbar tu pabahenan nami i. Alai alani godang niasi doho tolongi roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilai hommu humok kopami. Alani ubain na humpami mangido tuho. Asima roham dihami, saya jalo mahami, saya sesa masude dosa nami. Jala lehot to di parbadia tuhami asamar gogo hami mangalo nasa dosa. Dohok mangulahon naho bartulomo ni roham saliling di tano odo pehami. Atong hamu akan manopoti dosa muna. Jala na mauas diasi ni rohani debata. Saya sahak matuhamuna hina porseam muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amen alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaumu. Say saut molomoni roham di banua tungon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodona punah harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling nilelengna amin hudul mahamu maredehita. Kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus ma sagu-sagu berginai uju tarjehei bana di dokma mauliate. Diponggoli mai di paleho matua kasisianna huhu ma di dok. Jalo hamuma jala pangamma dagi kudoi nani lehon tuhamatian humokopamu bahe kamu masongoni bahe parningota muna diau jala duksun na sida mangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matuna sida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginuman on padan nai baru maon marhite-hite mudar hunani usehon humokopamu bahen hasesani dosa sai bahe kamu masongoni bahe parningotam muna diau atong romahamu nungarade sude jalo jaladai hamu madenggan basa ni Jehovah laos jongjong mahita saluhutna asing ni naso sidi dope
Jadi dung di bagian non unang jopit tortapangan jolo tabege tonani Tuhan Yesus borhak maaf. Sambil jalan musik keyboard pelan-pelan. Silang Nabadiai, musik saja. Nomor 67. Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamu ma jalapangam ma dagi kudoi nani lehon tuhamatean humokopamu imana pahoton rohamu nama kaporsiai bana asa dihamu hanguluan nasa leleng-lelengna. Amin.
Tetaplah kita di dalam doa di hati masing-masing. Ketika kita melakukan perjamuan kudus ini, ingatlah bahwa darah Yesus tercurah untuk kita. Dia mati untuk menebus dosa kita. Didok tu hatta Yesus. Jalo hamuma jala sude hamu manginum siani. Mudar hudoin ani sehon tu hamatean humokopamu. Imana pahoton rohamuna maka porsiai bana. Asa di hamu hanguluan nasaleleng nilelengna. Amin. Hundul mahamu. Sloki di tempat duduk masing-masing ma ditinggal honan non. Songot tadanilas nirohata songon nasomal tapatu pado pelean ulaun nabadia. Marede hita sian bukede nomor sia. Nomor sia, nomor 9. Nomor 9. Lu
martang yang mahita. Ale de batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut selehol-lehon na dinggan doho na solibasa na mauliutus. Kupasahat kami masya na nilehom itu hami pilihan nami tu hosay jalomai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejalan ramoti asa hupar hasia kami pilihan on patibulhon hara jaum di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata na toktong na sumarmulan na sumarpacohotan hupuji hami maho ala saut sudeta him nauk sinakapmu adorak sumarujahat dope hasiangan non dataraba siboli sakapmu dak sudat tahim nabadiai di bahe dosa nami alani holong ni roham nabalga na sohado doani di bahe ni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asa malua hami sia dosa hamatean doho sian uhum jala macohot tami mangulaho dosa ope saya sima roham di hami togihom mahami tu anakmu saya bahem mahami gabe siluam tu ibana asa upani halo jaon na hami ala natinaon na berniti doho hangaluton humokopami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaumu say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Kami atas nama Parhaladoni Huriata HKBP Harapan Jaya dohot sude petugas ibadah pasahatot tuhita saluhutna dohot ruas nama dohot secara live streaming. Selamat Hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Dungi sian kami pribadi keluarga atas nama keluarga disodoi nang noaeng ala mangukap pituni bagas hata batakna open house nina unak pitor mulak kita si panganon ala kadarnya jolo singgah kita not tu sapingi utima selamat Natal madihita horas tu sudedo horas.
Tuhan marsi panganok kita supaya makan bersama, makan ala kadarnya asa jolo martangiak kita. Mari kita berdoa, doa na di luar martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan di pesta Natalon boy hami marlas ni roha mamuji pasangapo. Pasu-pasu matangiang parsobon nami gabe sangap diho. Nuaik peneng marsi panganom mahami. Rade nuaeng dihami si panganon siana sini roham doi. Ipe Tuhan sai pasu-pasu ma si panganon sinumoni. Gabe gogo hahi pasod di ngolu nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mangam mahita martua manamangan. Musik.